Saviez-vous qu'on souffre davantage de solitude à Paris et en Île-de-France que partout ailleurs en France? Que Berlin est considérée comme la capitale officieuse de la solitude, ou qu'un Européen sur deux se sent seul, et plus particulièrement dans les grandes villes. Étonnant, pourtant c'est vrai. On appelle ça la solitude urbaine. De plus en plus de citadins se sentent seuls, un paradoxe quand on sait que les grandes villes sont des espaces de rencontre, de connexion ou d'interaction. Alors comment expliquer que ces espaces, où nous sommes constamment entourés de monde, ne permettent pas de tisser de véritables relations? Eh bien, selon le sociologue Sylvain Bordiec, cette contradiction repose sur deux choses. D'abord, la compétition. Dans les grandes villes, on mène souvent des vies hyperactives, études, boulot, réseau, il faut être au top en permanence. Et quand on n'arrive pas à trouver sa place, à trouver une certaine légitimité, eh bien la solitude grandit. La comparaison permanente avec les autres, que ce soit au niveau scolaire, professionnel ou social, et la mauvaise estime de soi qui en découle, peut entraîner ce sentiment de solitude. Ensuite, la cohabitation sociale. Les grandes villes brassent des populations très différentes, des classes sociales très différentes. Au centre, on y retrouve les plus riches, et plus on s'éloigne, les plus précaires. Mais ce mélange ne rapproche pas toujours. Bien au contraire, les écarts de revenus ont tendance à créer des murs invisibles. Tous n'ont pas les mêmes capacités ou les mêmes possibilités à établir des contacts, des interactions avec les autres. Cette cohabitation de classe sociale est de fait génératrice de solitude. Alors certes, ces facteurs expliquent pourquoi les grandes villes sont des foyers de solitude, mais ce ne sont pas les seuls. Vous voulez en savoir plus? On sort une vidéo sur le sujet très bientôt sur YouTube.